Chwng swkang baira agini simi saklaijak. Tini oro Agartala Astabal thwng nokhla. O jaga o chini TTAADC ni hapang ni tei kaisa e-rickshaw hai khe auto bagwi tini tongna chini Maharaj tei kisa tini khainai. Aboni bagwi chwng tini oro naharkha. Chini ADC area tei chini Honorable chini CEM, EM, borokno belai khe hambai. So, bishes especially hambai khe chini Bubagrano. Bini netritwe chini je bekar, jara je chukya tongnai nukhung, omono depend khainai tabuk prottekta area o bai chwng oro target chini 16ta, 1600 hai, hai naharma jaga o chwng tabuk tini oro 200ta rwnai chwng. 200ta. 200ta, 200ta ni bisingo tabuk bwswk jora no kagoj kotor joto document chwng check khailai tongo. Check khlai koi tabuk sak jora chwng 150 ta ekdom mas tongo, nukhung oro tabuk 200ta already order tongo, 200ta tini chwng rwnani bagwi chwng target khaikha. Boni bagwi chwng obono naimani je chini bororok one side bai ya, baksa political thangnai, baksa driver wngnai, baksa hai khe samung tangnai, omo hai borokno jara je driver khe auto, auto bai auto sai nukhung choli mane bini chwng saranani bagwi na. ADC uansukma obo khe bini thinangno kaisa charwi tisanani bagwi. Boni bagwi chwng tini omo haino je chwng nai tongo, boni bagwi chwng obono twi no tini je samung khlai tongmani bo belai khe hambai ma rwo, ADC haphangno tei Bubagrano hambai. Aboni bagwi chwng bwskango no stop stop baksa confuse wngwi mano do. Tangwi chini bo rwjak, tangwi nai haini abono ang clear khe tini no bisingtwi mannai. Oro tini first lot ni je CIBIL kaham apply khaini kwbangma tongo. Abo je CIBIL kaham borokno chwng apatot choice khai rwkha. Abo to rwphuru to ek salsa bai khe kebo joma rwya. Abo je first mamano first khaikha, first come first serve thangma hai, abo je rwmano abo baki khe next step hai abo rwi tongo. Phiya ba abono jara score hai khe bini CIBIL kaham bono mannai aro khe nugwi je kunu party da se political oro kunu somporko kwrwi. Obo je khlai tongo, aboni bagwi ang nono koinai, obo bai samano. Belai khe samung kaham khlai tongma bo chwng belai khe focus khaikhe nukhe bai khe ADC haphangno chwng hambai rwi chwng abo nugwi. Tini obono karwi tei kubuni salo bo rwjaknai tongkha ta na? Tini obono karwi kubuni salo rwnai tamo khe date kaisa manai, tamo khe tini nobo obo just open se oro chengwi rwkha, abo rwkha jar jar chwng decide khainai jar jar zone o rwphano rwi mani hai khe ADC obo chwng tei chini je Khumulwng under o tei waisa khlaiwi mano. Tini je kunu mungsa document jwngjal kwrwi rokno simi yapharjaknai. Document jwngjal kwrwi teibo tongo. Chengwi rwmani open no inauguration khaimani hwnkhe chwng matro tini 200 jona no rwnai. Tei baki ulo rwnai. Phiya ba je chini jwngjal to kwrwi teibo tongwi bo mano. Jwngjal ta khe je chwng kaisa target bwswk jona ni hwnwi naharkha, borok simi chwng rwnai baki. Check. Hello. Hello. Check. Jana belai kheno kha bai khuk bai hambai rwna muchungo. Side by side chini TTAADC haphang tabuk je chini government lead khlai tongnai EM, MDC, CM, including joto administration ang belai kheno hambai rwna muchungo. Tamni bagwi hinkhe borok obo hai kaisa Tipra Ham hwnwi kaisa project swnamwi chini Tiprasa bekar tongnai rokno auto rok rwnani bagwi uansukmani obo belai kheno chini sikla jubok tongnai, jara bekar tongnai, borokni rang puisa chuba thani belai kheno bo help nangnai. So aboni bagwi belai kheno hambai chini TTAADC haphang along with chini Maharaja. Je tini o jaga around bwswk tang khamo? 200 auto distribute khlaijaknai, chini Maharaja bo phai tongo, chini ani logi tongo chini sir MDC Ganesh Debbarma, yang khe chini Nantu bo khoroksa VC chairman. Hingke mo chini Tiprasa rokni income source khlaithani, boni income generate khlaithani, obo belai kheno chubachu nangnai. Hambai. Acha, madam, omo hai khe je Tipra Ham hwnwi electric auto rwjagwi tongmani, sara Tripura o kaibwswk rwjaknai? This o project o 1600 rwnani kok, tini hinkhe 200 ta rwjaknai, bad baki next obo step by step rwjaknai hai se. Obo thung Maharajani uansukmung tei tamo hwnna bo maintain by chini tabuk TTAADC haphang. So chini TTAADC haphangno bo belai kheno hambai ma rw hai se. Obo hai chikon chikon uansugwi chini borokni hamkraini samungno yak rwmani bagwi. Hambai. Hambai. Puilano chini bubagra tai chini TTAADC ni CM sir no hambai ma rwo. Chwng kwrwi jorao omo hai khe auto ba jekunu thangwi thanani bagwi sep sap rwmani bagwi. Nwng agi rok khe tamo khlai tongmani? Ang khe ko buini samung hajira thang chajago bubagra rok. Hingke tabuk nwng bubagrani bwkhaktwi omo hai khe tom tom mana naima bagwi nwng bahai ma tongjakha? Belai khatungkha ang, omo hai khe kwrwi kwrwi bigra rokno omo hai khe kom tongo, bui bebsa khai chana bagwi selengma. Chukya jorao kisa misa chanani bagwi lama rwma bagwi. Belai belai. Nini sinimung? Sipaijolani takhukrokno koijao. Kami? Norok miya signature khai phano tini taisa signature. Bubagrano puila nangno media no belai belai khe paiplai hambai. Oboni ulo khe chini bubagra, maya gwnang bubagra. Bono khe bo paiplai ya belai khe hambai. Bo jagani phaikha nang khe? Chwng khe Sabroom West Ludwani. Chini zonal khlai Kusum Tuyari. Chwng zonal ni phainai Madhupur. Nini sinimung? Ani sinimung khlai ang khlai Sirindra Tripura. Bahai ma tong nwng je omo hai khe TTADC ni hapangni bwkhaktwi ba bubagrani bwkhaktwi omo hai khe je siklarokno kisa misa chari hinwi omo hai khe rwi tongmani bomo hai ma tongkha nwng? Te siklarokno to oneke ba bekar sukha bisi. Chai chakri bo manjaya. Oboni bagwi bubagra chini maya gwnang bubagra naiba toma. Auto rok chalai gwi bo kisa masa maiti rok lungdi hinwi bono roha. Onek chubaha bini. Oboni bagwi ang bubagrano belai khe paiplai hambai. Bo bubagra chini bubagra ya. Chini khlai bo chini Tripura hani mwtai. Bo chwngno mwthangnai. Chini Tripura dopharokni bagwi. Mwthangnani bagwi bo phaikha. Abai phaimani.